New Eblak Jingnese, Sa Teman Bay Sunday School Department Iman de Hipak Panang. Sorry, deh. June 1972, Wangpeng. Kohima mengobu alau chatlan sebesar dunia. Mon Hei Longleng Subdivision Mebu adalah Tai Showa. Blue Sejing Nokme Wangpa Fellowship Jemu Wangyaki. Daunyi ukunge wangdang yupu yuan maya wangyaki. Kem yima yiman be lakem. Daunyi uangge sai jembu ngende charity fund se nyik wangyaki. September 1, 1972, mawang konyak hay pong padalan, konyak arugo sa kanyanga. Pastor in charge na P. Pongkang Pong Awuyanga, Chekasan Baptist Church Midland ma Jumawang. Hekepom hay konyak kadalan sepejemyanga, Wangpeng wok nanjing lina payang pema, munika mabu kadalan maa calu nangai bucingna, tengau yanga jingmay mayuyuy arugo na ngolak jingna. Farewell service item 5th February 1978 Maya. Daunyi W Sejing kay konyak menme yan ngau yaki. Teman jem se Wangpeng lawa ngok bayaki. Mong de yimay bu hango yenang. Kupui ngui kelak chu hay hipak. Te yang jingmay may yuyuy arugo se ngolak sho bukia. Tingi a teman jem se jem bua gempa. Kupui jude mong changa chana hay ngolak. Pom menma ai shatlang pom mangau. Pom hay konyak tingi yuyuy arogo de yanya boy. Konyak pay jem se sep jem pay bu obu yipin la. Teman caca de mong meng na tam yang ngoboy. Meng te win ha. Tingi mawang konyak ma anatai bu se. Pom arogo a lingatai la. Caca de te jem mohama. Saat jem sengobu hipak mabu, sing hay ngen caki etame, aniyo register hay Holy Bible, hataw hay upung wangyak sa payaki. 1985 Wangpeng pangjem vutway may buhipak ma, full-time pastor Wongpong, dikon board Wongpong sa nyanataw kuya fanyanga, Mr. Y. Jingang Shillong Bible Society of India staff ng Mobuda, Niyong pa tuisyo linglak jina tong. Shillong Konyak Fellowship Mabu Lumay ba, Mr. W. Hanyong hay Mrs. E. Jemyani Shomyang Abay. Hayang 12 August 1990 Hatna, Pastor in charge Mr. N. Talem Mabu, Pastor charge Mr. Y. Jingang Ya. Tupay matikon board liya umainok tu shawlan wong nangatayaki. Mr. Y. Jingam niyong pa lakpay ma, Mr. H. Mopa Pastor Wiyanga, pumainok kempay butini Wangpeng tengah dihi eptem nang.